Экономика, патшалӑх ӗҫӗ, вӗрентӳпе ӑслӑлӑх, сывлӑх сыхлавӗ, ҫурт-йӗр хуҫалӑхӗ. Чӑваш Ен правительствин пайташӗсем республика пурнӑҫне ҫитес ҫулсенче аталантармалли майсене сӳтсе яврӗҫ. Халӑх пурнӑҫне пур енлӗн лайӑхлатас тӗллевпе ҫӗршывра аталану ҫул-йӗрне палӑртнӑ. Ҫитес ҫулсенче 12 наци проектне пурнӑҫа кӗртмелле. Раҫҫей Президенчӗ регионсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Халӑх пурнӑҫне лайӑхлатмалли проектсем Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене пурнӑҫлама пӗрлештернӗ бюджетран 240 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Федераци центрӗ пуҫарӑва ырланӑ. Ҫулталӑк вӗҫне ҫӗршыв хыснинчен 120 миллион тенкӗ килмелле, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускаври ӗҫлӗ ҫулҫӳреве пӗтӗмлетнӗ май. Укҫа-тенкӗпе вӑтам професси пӗлӗвӗ паракан учрежденисене тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтерӗҫ. Кашни регионӑн хӑйӗн ҫул-йӗр картти. Демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатасси тӗп тӗллевсенчен пӗри. Республикӑра медицина пахалӑхӗ нумай ҫул пурӑнакансен йышӗ ӳсет. Сывлӑх сыхлав тытӑмне ҫитес ҫулта ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Шыҫӑ чирӗпе кӗрешме 7 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ларура автоҫулсем тума уйӑракан укҫа-тенкӗ виҫине ӳстермелли ҫинчен те калаҫрӗҫ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр тӑвассине те ҫитес ҫулсенче хушмалла. Ӑна кашни ҫыннӑн туянма май пултӑр. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен ҫӗннине куҫарас программа малашне те ӗҫлӗ. Ӑна пурнӑҫлама 1 миллиард та 180 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Тӗллев пур, эппин, ӳсӗм пулатех. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.